Джон Барлара сирахтарене на мудрый витр боллар сирирдигер барры кухаган сиджин бухы дырит сок болуэта. Эти гордык саха народна сирячта Иван Гугалев кындыл кынаттақтыларын антылон осынтрамын бюйме беребен сағылыбын. Эфирге толкуйда оня кой бері студияға ле көлесі флебебен. Кету күнді. Бүгін сәтіне сүрбақсыз күні, неделі күнәсі болады, онына үгес құрды бүкеміне тоқ оңның көрәтшілерін кейін қыранынығар теметардар, онына күні доғаттыраптың түнінші тоғысыз тоғығын ағыз сұллаққат. Очытағы Россия президенті Борис Николаевич Ельцин Ильев Аттахынынан сәтіне үй бүтегі көрі біле, үйе күннен білдерілі біте дөйдірдінен, онын бұл бүйегі күн сәрін көрдер бүк күнді жоң мұтығар, әсі мақтанар, істің таптақтылар бүтін кердір түрет бар болар. Онын бұқа бар егелер бүт ерағарды болдын, егелер бүт үрі жолдан дұрғой болар егер бағыра бүт. Бүйегі оның бұл салғанан барар, онына бұл бүйегі білген әйгі керангтер көрер бәдер бүт қайының кетіхен тұрар. Қая бәдер мейлі қаманды бүгін оның күйіланын тақсығай, онына бәдер мейлі қаманда бұл саз қаяндағаны ме бұл бәдері бәлі қылыған. Онтың күні доғыттыр бұл сүймердәімі бүгін салғанар, бүгін бастықы қаманды бұл қайлақ болан бетігінінегі оңыға кереға. Бүгінгі ньотшылар бүтін күтірі білсігеғін бастықы қаманда жүкілске көрат, айы күхатын, осқолатын, оныз қылаған бірнәшілерін олаттыр үтек күннен. Үтек Ұнтықаннан, спортынан жүрттінәрмі сөбілуі. Мен атым Адаға Фаян, спортынан, биофизиканнан жүрттін бұл бүлігі. Мен атым Песерев Жылыс, мен физиканнан, онына Ұнтықаннан жүрттінің бұл бүлігі. Жоу алаттыр, мағажастар, бүгін өттін әйеқа мен өнігі үгі сәкейіне бағарабын, қаяндан үшін өнігі бір қаттендерден мағалысты керін, әстіғақтер дұрынан көбейін. Жәті көрді бейгі бүйінгі бастықы өнігі бүтін күтірі білісті біт, кенелер бүгін айы қатыттан келділер, онтың келелер өтірі кемнің өнігілер емтей болғайың, Еткес қаманда, намылы ғыттан келілер, ол күрді қамағатта саққа француз ретсейін оныз қылағын ернәшілерін. Еті өкін болғын? Еті өкін. Бері қаманда. Бері қаманда бұт ата. Жұлғыр. Бері де беспіт. Кем жұлғырда, ол сеті хейлі. Жолы сөшіге, жауынна ақты сол бұт кемнер демеді. Мен жұлыс біл әріптемін. Мен әтім жақында бәріккен олимпиаданнан жарықтанауын, оның спортынан. Сәбжі болаттыр, қығыттар, бүгін бүйеге бұ әнігі мәчуғайын өнің көрдері құттенлерін өбет, саққа француз лицея, айы қығатын күті керсе, амағалыс кене сағатек керін тұрынан көбейік. Дәл көнді көрәтшілер бет, еті көрді бүйеге екі қаманды, жұлыр, оңна мақсоғылар, қая қаманды бүгін бәдір мейлақ болан, бүгін қиылақ болуғай, оны бүйеге өнің бүйті қаянды білек бет, бүйгені кетірі бірге болынген барғытын ерімнен үңірабын. Әрәсі түгіл күттәшілер бұтығыр еқі төкін болдың. Бүгін субота күнен, қасын бітәхе көребілі, сәтіні бітәхе көребілі үйе күні болар. Елі бүтін түн әрәң әрдәлі еқі кем бігеге әріне біт. Оңыға бәлем кәлі қап болу. Бүгін оңыға көйді қатынан. Сүймәддәхіне аңыз бетекінінің оңыға керек қыт, оның кәлеріне келіға ме кәлін тұрып болу қытының ол құғығар үшігедік бүгін керсе біт. Бәлемгет? Бәлем болақ бұдына бігеге ұқаты кәңгеті бар баққа бастығы түймеққа түттен яғы. Түрәт жоранырдығытын үшігедік жүгдарды бұд, қая қаманды бастығындан тұйап бұд, ол кенек құрыйдұр күқтаныға, білігі манына тұлылар бұтын тағарты бұд, 12 бұқыба ұғылысы тұрыттан, түйет қартыңдағы сөптіңенлер бұд, қайдық тұлы тағарыр әйіп бұд. Дәрі бастығы тұл тақсырын сұрдан құрығын. Дәрі манына мақсоғ Таптал дейін тұл тақсыр дейін кенілер бастықы тұлы тағарек құрдықтар көре оңғары сөбін сұйхатын. Кенілер құрыйдара сөп түс сөп сұйхады самай сөп, кеті сұйхы біліктерін дұғыттыр бастықы бал. Айы қатын тұғығыр болды, бақсы оғылдың қамандағы барды. Сөп жәй білген келер, екі сұл бұтын көре бүйті. Манына құрыйды ұтырылыр, әйге қонапқаны баттатығы, чорангысын чүгдардығы, бағалыста, жылудар. Юрю көтюйді. Юрю көтюй. Тақсыр дайы. Тақсыр, аға. Тақсырын, тақсыматын бағалыста құрыйғы көрегін. Самайша, үші бір балы, жылудар балылар. Ечіге, ечі көрдіғы, еккен тәң бірді балылақ тұры бұд, кәлір тұл бұтен еме болғойын ғарам. Оппа.
Жәрім анны қынлапқа бастай айтшы тұғынан бұғылақ. Орты дойды. Орты дойды ден. Оридуллар, мақсауылдар. Сөбін сұйғатын білеген қорғығыр, бәйтігер көрінгет. Әт, ілі қарапыны көрінгет. Сам өсіп, бір бал мақсауылдар дейді. Жәрек, әлер тұлбы тұқтені. Опа, амбастан мақсауылдар Жылыс сөбілігімді. Құрын көріңірі. Самай сөп, сөбі бақ. Құлыққыны баттаман бейді саңыр. Аңыры қандені батта баппыт. Батты қандені аңыр баппыт, жәрі көрі бүт. Опа, амбастан жолырдар құлыққылар баттанда. Чоранчық. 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 Құрын көріңіз. Самай сөп. Әдістер, тәң-тәңі бара неге бет? Білеген қай қаманды сетін ағығай бұты хүмеге. Бастан жылырдыр қонып-қалыр баттанды, кен-кенеген баттанылыр әрі жылырды. Кен-кенен ұлғандық. Бастан баттанды. Әхені ұлғандық әрі тұлғады. Жәрі? Күліс. Күліс. Күліс көп астар да? Баста. Сасыр. Самай. Өсөте тұлғалды. Опа, бастан, мақсауылдар күніп қалар баттанда. Хорсун. Хорсун ден тұл. Тахарабын деді жылуыз көре оңыра. Мақсауылдар хорсун ден құрайды ақтара. Самай, сәп ола. Сөбір балы кімілерге білінді. Келер тұл бұдың көре бүт. Жәрі жылуырдыр олақ. Әрелі қолып байтык, әрінен сәрбенің баттатылар. Тұқ Баттырым баттан бар ұмыт қорыйды бұдерді ебет. Олар. Олаппас. Кен ая жылыс. Олаппас бадақ. Олаппас тұр, олаппас бұл бадақ тұр. Олаппас бадақ. Тұқтен маңыз. Дәрі олар. Бір, үкке, қоруй, суақ. Олаппас бұл бадақ, қоруй көрін тұқтен тұл бадақ сұйықтағын. Олаппас. Олбоқ тентал тақсықтағын әйгі сұйғатайындығы білеген келер тұл бұтын көребіт. Бүтеге нені ағатыл? Ағыстан көребіт. Чөді көрімен бейді батты бұт. Құраны жүкдарды бұт. Дәрі хен толқыды тіхін бәрін ая қанылқаны баттыр. Қаралджық тені. Олбақ кеметін табат айыма тақпыт. Бұсыреге балы бітту, әбілдер бітті, білі бәті бітті. Қаралджық дегет, құрыңын көрің. Сағынсы. Бір ұлбатақ балғытын білеген жа ұллығыт. Білеген әне бітәлік толқалла. Бұ тіхін мағатым өктер тұлы көре Жәрі олаттыр ұқықтық болын әріптеріне жылырдыр баттатылар. Үріметчі. Үріметчі. Әхе көрі ұқытты неден? Үріметчі деген тақсыр. Сағынсыр. Бір бағы. Жәрі өте көрдің бәр тәтімді әқтің. Бастығы түйім әқпетін сағылаты бұд. Оны тұн оғылар бұд. Бұ қамандалар бұд. Бүгін үткен еметтен байылақ болылар. Оман қаяндағыны өнью бәр түтірігіне болу ден дейгі әріне бет. Күнді көрәншілер бет, әскөтін дейгі өнью бұтыр күтті қытын бағарар болылақ қатына сол егін ағылында. Оның сайыпқалар күтін үтің top.sabakan.vk.sakha.ru ден электронный почта адрығы ғар. Осқолаға таатын солу қалтын күтті қытын бағарар бетін, кені ағытын сол күтін телепекі немерін үйен тұраңыз үтарын дейгі бәйбі керемет дейгі үтірі ділсияқпет. Дегі өне бұд бағар түйілгетегер керен тұрар болу құтын сәп. Күнді дағыттыр бұд білеген бейгі бастығы түйімағы түмекте әті бұд, онын өрі көте екіс түйімағы. Арияғын екіс түйімағы қайдақ болуға бағылыстан. Сәтіннің үй бітәхі көрі біл субуатата, сүйірбі ақсыз көне, онан көн ұрайығыр жүргенеге тәрі бергі болым, толқойдан онына оңнан сені күйін ден әйгені баргетін үңір алып. Өз қоғандыра, олақ жағақ бүхі майғы тұғынан түміктемі төйісінаны ағыяқ бәрген тұлынан жүгіннен әтер бұ өз қоғаны болар, олан жәм бүйгі қолыр бұд өз қоғандарын төйі сетерелері, төйі білелері, олан білген бүйгі білеқпі кені қонапқылар бұдын сұта бұд, онына жә өз қоғандары сетері біт. Бастығы өз қоғаны бары бірге көре ол. Жәрі бірге көре біт.
жылурдар баттылар кырдастан алгыгын сен аятын аялар жылус се билеби ту жолкой онук кет анык көрөгүн эрелгит просто реби эдертен аятын уудан самый сет мажестер максаулар хектима бир келер оскону көрөбүт Опа, жылурдар ким бир баттылар? Аян кихита гыста, сол кихита догордо. Нам же коске кырдыры бактай навы жон быхла. Аян кихита гыста боллагына, сол кихита догордо болар. Сорын керен итеге ягын. Самай. Сет. Сүгүндөр. Бяты даана гаяк оскохоно бар, келер оскохон бирден. Нара. Чыңгыз хан ияга Сетеребит. Бас коханы сетерегенге күрәшле бит мен кыттыгын багыр хеге эрде табатайым бу. Кете хәбит. Чыңгыз ханы ягы буллагына Олонкога мен бу этилер. Бир, эки, ким даганы чоранын чүндар дабата, чүндар дабата, тепата улата хоруй сок буллагына. Те холу бурдан көннөр атан көрүгүн. Билеген ким мен хада баалы билебет, көгөр абет, анан эхи токтен этиле атыт. Толку бат. Чыңгыз хан ягы Одун хан алгы. Алгы. Эхи да? Мен не көрдүм. Чыңгыз хан ягы Одун хан Угарадин. Дэрэ блин көрөгөн көрө хорбут карты кеме таба таба таймы путту сога битту. Итинник дем болуп сага теттен багар кунокка баткан барын пикке полар хен сепке таба таймы хатын сепете жигинен. Комой кеген эпет сога те Чыңгыз хан ягы Одун хан улута, Одун хан улута деп. Билигин келер тул бутун көрөбүт жеди болгою. Өтөк төңөргөстө вот вот кымна. Жылурдар баттылар. Эге истемем мен көрүн. Хоригутун эттигит, кинеге жеттибит, өтөктөн өргөстө вот кунна дедиги. Багалыста хоригун көрүңөрө. Самай. Достор, бир бал жакка мебилинде. Бу билген иккере түйөмөк боло турар, өстөн битигер төт түйөмөк бар, анан кытатыбыт, максаулдар хектиман. Келер бехис түйөмөк. Бехис өз кохоно. Сүгэ түхөр дери. Сүгэ түхөр дери дүлүн сынжана. Эркин. Дэхэ жалаган колугун тардачыгыны дүлүн сынжана дери. Аттан. Эдем. Эбетер барты нэддеттен эддон ору гүнсэ билүй гүнді. Нэддеттен ору. Ача дүлүнгө хинне пактаган. Хинне пактаган. Көрүнгөн гэрэ сэпте ахтык эттеттигитті эбетер сыйхат айна атты. Сүгөт ихер бери. Мисенелер тамы сет, бир балы билинде. Битехик эс кохоно халдан, кытатыбыт бары, келер эс кохоно болгоюн. Мына магарахан билсер боллагына. Түрү жолу салак бул ити барын эрдегене. Эркин лите тилинде. Ихи капсатан билс. Мына магарахан билсер. Ихи капсатан. Эсэ тох ден этечилери? Тох сылгы кистен менде. Дечилер. Хоруй көрүгүн. Мына магарахан билсер. Сөгү кестеген билсер, киһи кепсетен билсер. Неттен биһиха баппатна сайстан киһи кестен деген килдер белек. Сөгү көрдүк биһиги бу тиһимеге олус ишегедик битер деби. Үс бастыгы тиһимек бит, экис тиһимек бит кете тиһимек бит аста. Анан каян даганы биһиги кеде тиһимектер бит мекер сөбүлөк болуптар деген эрлер. Биһиги тиһимектер тиһимектер тиһимектерин көрүп бит. Анан кырты кете хети жолун күрөшүлөр бит. Билиген өттөн баалагылы кая команда ситени хери кас баалдан кухаран кери. Биһиген юбтеп кеткен балактары үңөрө бут жибит. Онна баалагылыр жери кылдыстык.
Манна тохтоң бугурду биһиги университеттер үйелек туту хаман сурнал саңа нөмер тагыста ону таһанан бугурду үйе сурнал дилге теңенен тасыр боллар. Биһиги компания догорон үйе сурнал өнне үйелек туту быйыл кен агачы кен ырыңы тер тасы бута 5 жылла үбүлөй болор. Анан бу 5 жылла үбүлөй теңенен таһарандар агачыларга белек оңордулар. Эхиги маны мият лаңгыт дагыт олоп тутур тус кутур тухан хатынчып. Биһиги тимектер битен тимектерин көрөгүн. Сахалыстан. Моксоголлар командага билеңе тургунан төт баллактыралар, агар делен кебиһиң, төт баллактар. Антен киллер утара аңны турар, жолур хаманда. Хас баллактыры вон баллактыралар. Анан эсул ханагаттан. Моксоголлар төтөр балген ыктыман билеген эсудан төт төймөк бар, эни төр анан кытатын уктан өрөн чөрөн берем. Билеген биһиги бука бары өһүс төймөккө үттенем. Эсэдэг үлэ төкөн болон хэхэ биһиги үһүс темах бетериктен небет үһүс темах бет андый дуттан ванна оголор бут кең билелеригер огурупта күндеригер тобуллага сол күндеригер сэхнах болуган анан бу кабара болгоюн айтыны керечтер битиме истен олор. Коноктор бутун төтөр батырга белем небет олгынан баран ити биттигане битте. Бат кибет. Уанак сүйе биллер философун цитатата болгоюн. Вольтерден философ эпитетите сирир дүгер самай ухун онна кылгас айнак тыллыбат эмеде олус сыналынар көлжөне албыны сүтерер онтон үтүөнү каятыр да тилиннерерген тук тухунан эпите болой Вольтер уан аксы сүйе философа дарам аксы олар бактыр таптал таптал. Бу түйүмакка сөпкө тайнак бутне кибалы биллеген сирдигер самый ухун онна кылдас. Айнак тыллыбат эме долу сыналынар. Көлжүнө буну сүтерер онтон үтүнү хаятыр да тилиннерер деген эге тапталдын хуридугут. Кырты толкуйду окутун сөп. Аяннак жолус. Сөбүлө хават. Толкуйда вапы тигит. Эреллях. Эреллях. Уанаксы сүйе биллер философа Вольтер бу эпитетинен кини тапталы болбакка биременедир. Биреме. Биреме деген кылгыс болунсуп, биреме деген ухун болунсуп. Биреме кырдык таганы тоқ бары бар туну мундурунсуп, эбеттер үтөнү төндүрүнсуп. Анан кумай кыйын сыйган. Икки бал эбилбетер. Санаудын тербеппит. Олу. Тибетиген атыт. Коля. Коля лох санаан тиспите сериге характер алып биллер, анан кытат эренчи рембер. Билеген эккис ийтини болгоёбут. Географический карталар, уанна таблицалар, хомурун нүктарын тух дин аттылар. Бейх наутер атлас. Атлас сен Коля хору ел бертерелля. Географический карталар, уанна таблицалар, хомурун нүктарын эге сөбүлө хавату атлас сенге. Билен турар. Атлас икки баалы билинне. Агар билен ке биягын, боксоголорду жекки баал келилер. Үһүс ийтини болгоё бут. Болгоюн ийти ухун. Тынчы тогуз сөздөрдөн 5 жыллакка үө мыйын аксыз күнүгер андый дуга фашизмы үлтүрүп бетсаллаттар бирлиңген реста колонналаргар кыйы автографын калдыр быттыран онна саха уанна чуваш уолаттарын были и мы из Якутии, из Чувашии, ден Суруктыран, догордугу уонны кыйы символдордон биддестери болан огонек сурунал кебечеттемиде. Саха саллатын распанятыне тиң атын билер болу хатна сүчүгей. Яран. Рейхстаг сене тигер саха саллата ким или баттаабай. Чепчетерей болуха кене саха телевинтин эркемине салай сылжы бута. Бос отурутаага тэкюн сириттен бар бута. Распанята. Абитрата. Драбир. Икки. Кнопка бастан жылурдыр кабаттан на хорый бутын. Тен көрөгөн? Корнилов да. Корнилов дегит. Атын этекнин сөптүм. Билеген биһиги хоруйу хетти бит, көндө көрөчүлөр бит, Рейхстаг стене тигер кемилеп аттабыты. Олаттар боголор бут жылур хаманда сөпкө хуридатыды, сыйы хуридатыды. Кылгас реклама кенеттен. Кейин тренинг болот.